A day in my life dito sa Tokyo, Marcog. Ano, tara? Ligo, ano, tara? Mami! Huma nagligo, ano, tara? Inom tubig, ano, tara? Palit, ano, tara? Kaon, ano, tara? Kaon na pod, ano, tara? Lakaw, ano, tara? Isada ko yan. Ano guys? Liga! Abot na ta, ano, tara? Pilutag mall, ano, tara? Mama. Third floor, ano, tara? Ano, tara? Ulit cellphone, ano, tara? Snack, ano, tara? Uli, ano, tara? Abot na, ano, tara?